يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Тахан вай хьоахадаргда бусалба наха шоайла гаргало хатта езалга, да-нана долаш волаш вола саго цу даь-наьна лерхӀам бе безалга, царца во хинна волаш вола саго деш долаш дола, доккхагӀа долаш дола къа долга. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. АллахӀа Ӏибадат де, йоах. Оаш шоай Далла Ӏибадат де, гӀулакх де, ولا تشركوا به شيئا, цу АллахӀаца ширкал ма де, цу Даьлага новкъост ма метта, йоах Дала. وبالوالدين إحسانا. Даьцеи наьнацеи дика хила, йоах Дала. وبذي القربى واليتامى والمساكين. Хьай юхе вагӀаш вола хьай гаргара сагаца, бошца, мискача нахаца дика хила, йоах Дала Къуръан чу амар деш. Вож моттиге йоах Дала: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Хьа Дала амар даьд хьона, шийна мара оаш Ӏибадат даргдоацаш. Кхыча хӀаман Ӏибадат ца а деш, шийна мара Ӏибадат даргдоацаш Дала амар даьд хьона. وبالوالدين إحسانا, даьцеи наьнацеи дика хила аьнна, Дала амар даьд шоана, йоах Дала Къуръан чу. Пайхамара сахьабечо дийца хьадис: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ Вай дукханена хеза хьадис да-кх ер. Аз хаьттар, йоах Абу Ӏабдуррахьман Ӏабдуллахь бин МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна. Элчанга хаьттар аз, йоах: АллахӀа, лакха волча Далла эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа яр, аьнна. قال: الصلاة على وقتها. Ший хана ламаз ха хинначул тӀехьагӀа даь долаш дола ламаз да, аьлар, йоах, Элчано. АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал сага ха деза. Ламаз ха хинначул тӀехьагӀа ший хана даь долаш дола ламаз да. Эггара дукха АллахӀа из деза, Элчано хьайоах из. قلت, тӀаккха аз аьлар, йоах: ثم أي؟ ТӀаккха малагӀа яр, аьнна. قال, Элчано аьлар, йоах: بر الوالدين, даьцеи наьнацеи дика хилар. АллахӀа дезаш дола, шоллагӀа долаш дола хӀама укх хьадисага Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: بر الوالدين, даьцеи наьнацеи дика хилар да. قلت: ثم أي؟ ТӀаккха малагӀа да АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола, тӀаккха малагӀа Ӏамал я, аьнначул тӀехьагӀа, قال: الجهاد في سبيل الله, Даьла никъ тӀа деш дола гӀазот да хьона, аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ер хьадис Бухаречои Муслимо дийца хьадис да. Иштта Абу ХӀурайратах дийца хьадис да: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьннад, аьнна: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Даьлацеи къематденцеи иман дилла волаш вола саг, йоах Элчано, فليكرم ضيفه». Ший волаш, вена волаш вола хьаьша, цунна лерхӀам болба цо. Из хьаьша везаш хулийла из. Цу хьаьша доагӀаш дола хьакъ дӀалолда цо. Ма ца ва везаш вера ер, Даьлах кӀордаваьккха ер ухаш яхаш, цу тайпара Даьла раьза хургвоацаш дола къамаьл ца а деш, Элчано йоах, Даьлаца а, къематденца а иман дилла волаш вола саго, ший волаш, вена волаш вола хьаьший сий долда цо, йоах, из хьаьша лоархӀалда цо, йоах. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Даьлаца а, къематденца а иман дилла волаш вола саго, فليصل رحمه, ший гаргало хоттийла цо, йоах. Гаргало хийра ца а йоаккхаш, хоттийла цо, йоах. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Даьлаца а, къематденца а иман дилла волаш вола саго ший оалаш дола хӀама е дикадар оалалда цо, е цхьаккха ца оалаш Ӏел из, йоах. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, саго да мел оалаш дола хӀама, цо мел оалаш дола хӀама дӀаяздеш малейкаш да. Ший мел даьнна долаш дола хӀама къематдийнахьа жоп дала дезаш дар Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший оалаш дар е дикадар оалалда цо, пайда болаш дола хӀама оалалда цо, е цхьаккха ца оалаш Ӏел из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьа къонах хьа а вена, Элчанга аьлар, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, من أحق الناس بحسن صحابتي؟ ХӀай Даьла Элча, аьлар, йоах, цу саго, наха юкъе эггара дукхагӀа хьакъ долаш, со шийца дика хилар малагӀа вар ва, аьнна. Аьнначул тӀехьагӀа, قال أمك, хьа нана я хьона, аьлар, йоах, Элчано. قال ثم من, тӀаккха малув, аьлар аз, йоах. قال أمك, тӀаккха хьа нана я хьона, аьлар, йоах, Элчано. قال ثم من, тӀаккха малув, аьлар аз, йоах. قال أمك, тӀаккха хьа нана я хьона, аьлар, йоах, Элчано. قال ثم من, тӀаккха малув, аьнна, диълагӀа аьнначул тӀехьагӀа, قال أبوك, тӀаккха хьа да ва хьона, аьлар, йоах, Элчано. Ер Бухаречои Муслимо дийца хьадис да. Вож риваятагахьа, يا رسول الله, аьлар аз, йоах, من أحق الناس بحسن الصحبة؟ Наха юкъера эггара дикагӀа тӀехьа хьакъ долаш со хила везар малагӀа вар ва, аьннагахьа, Элчано: أمك، ثم أمك، ثم أمك. Хьа нана я хьона, тӀаккха хьа нана я хьона, тӀаккха хьа нана я хьона, ثم أبوك، ثم أباك, цул тӀехьагӀа хьа да ва хьона, ثم أدناك أدناك, цул тӀехьагӀа, да дӀаваьнначул тӀехьагӀа, хьона гаргагӀа бараш, хьа гаргара йихагӀа бараш бий, даь-воша, даь-да, наьна-воша, иштта хьона гаргара бараш бий, уж ба хьона, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда укхаза тӀехьа хьакъ эггара чӀоагӀагӀа со дикагӀа хила везаш вола саг малагӀа вар аьннагахьа, Элчано укх хьадисашкахьа нана кхозза хьоахайой, эггара хьалха кхозза хьоахайой нана. Цудухьа къаьстта саг наьнаца дика хила веза. رغم أنف، ثم رغم أنف، ثم رغم أنف, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. КӀалвисар да-кх, сийсазвалар да-кх, сийсазвалар да-кх, сийсазвалар да-кх, аьнна, кхозза аьлар, йоах, Элчано. МалагӀа вар ва из? من أدرك أبويه عند الكبر. Ший да-нана доккха хиллалца, уж Дала бита-бита цунна, уж боккха хиллалца цар кхаьча волаш вола саг. أحدهما أو كليهما, е цу даь-наьнагара е цхьа саг, е уж шиъ боккха хиллалца цар кхаьча-кхаьча, فلم يدخل الجنة, цул тӀехьагӀа ялсмале ца ваха волаш вола саг кӀалвиса сийсазвалар да-кх цунна, йоах Элчано. Из ший да-нана бахьанце царга хьажа-хьажа, шийна мел а баьккха, ялсмале ца яьккха волаш вола саг, из кӀалвиса саг ва-кх, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дала шийна рузкъангахьа из рузкъа доаржадар дийза хинна волаш вола саг. Шийна Дала рузкъа доаржаде дийза волаш вола саг. Ше венначул тӀехьагӀа шийх дика цӀи йоаккхаш, дика цӀи йита безам, хам болаш вола саг, йоах Элчано, فليصل رحمه, ший гаргало хоттийла цо, йоах. Гаргало хоттийла цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьан дийнахьа Элча волча къонах хьа а вена, цу къонахчо аьлар, йоах: أبايعك على الجهاد، على الهجرة والجهاد. Хьоца чӀоагӀо ю аз, хьона байӀат ю аз. Наькъа хьо водача хана, хьижрат Ӏодеча хана, хьоца со хургволаш, хӀай Даьла Элча, Ӏа гӀазот деча хана хьоца со хургволаш, хьоца байӀат ю аз, чӀоагӀо ю аз, аьлар, йоах цо. أبتغي الأجر من الله تعالى. Даьлагара из бахьанце сайна маьл лох аз, маьл а бет сона, аьлар, йоах цо. قال, Элчано аьлар, йоах: فهل من والديك أحد حي؟ Хьа даьх-наьнахара саг дийна вий, аьлар, йоах Элчано. Болаш бий уж, аьнна. Царех саг волаш вий, аьнна. قال: نعم, ба, аьлар, йоах, بل كلاهما, уж-м шиъ дийна ба, аьнна, укх къонахчо. قال, тӀаккха Элчано аьлар, йоах: فتبتغي الأجر من الله تعالى. Даьлагара хьайна маьл лохаш вий хьо, маьл безаш вий хьо, аьлар, йоах Элчано. قال: نعم, ва со, аьлар, йоах укх къонахчо. قال: فارجع إلى والديك فأحسن صحبتهما. ТӀаккха вале юха а вахе, хьай даьцеи наьнацеи дика хила, царна эшаш дола хӀама лоаттаде, Дала из бахьанце маьл лургба хьона, аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Важа риваятагахьа: جاء رجل, къонахчо хьа а вена, فاستأذنه في الجهاد فقال: Иштта хьоца гӀазот дергдар аз, Элча, аьлар, йоах цо. ТӀаккха: أحي والدك, дийна вий хьа да, нана, дийна бий хьа? قال: نعم, ба ма аьннагахьа. قال, Элчано аьлар, йоах: ففيهما فجاهد. Хьай даьгахьеи наьнагахьеи делахь жихӀад де, аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьай даьнеи наьнеи фу эш а хьожаш, царга хьо хьоже, Дала боккха маьл лургба хьона, царга хьажа, аьлар, йоах. Тайп-тайпара моттигаш хул, цхьайола ха хул, деррига дита-дита аравала везаш. Хьалха иштта хиннай моттигаш. Цхьайола ха хул, иштта ший да-нанага хьожа а хьожаш, кхычар из жихӀад деш, иштта ха хиннай. Укх хьадисаша хьахайт мел деза да, гӀазот да мел деза да, мел чӀоагӀа да. Амма бакъда цу гӀазота хулаш бола маьл мо маьл хургба хьона, хьа нагахьа санна да-нана дале, хьо дӀа а ваха, хьай даьга-наьнага хьо хьоже аьнна, Элчано из маьл боккха болга хьахайт укх хьадисашка. Элчано йоах: ليس الواصل بالمكافئ. Гаргало хоттар вац шоана, йоах, хьоца гаргало хьалелаеш волаш вола саг вий, цунца Ӏа гӀулакх юха дӀа а леладеш, цу тайпара вар вац шоана, йоах, гаргало хотташ яр. Из гӀулакх а леладе ма дезий хьоца, гӀулакх хьалеладеш хинначул тӀехьагӀа гӀулакх дӀалеладе деза саго. Амма бакъда, хӀаьта Элчано йоах, шийца гӀулакх хьалеладам даьр юха дӀалеладе ма дезий яхаш, из ший гаргара сагаца гӀулакх дӀалеладар, из вац шоана, йоах, гаргало хотташ яр. ولكن الواصل, гаргало хотташ яр малув аьнначул тӀехьагӀа, йоах Элчано: الذي إذا قطعت رحمه وصلها. Из гаргало хаьдачул тӀехьагӀа, хаьдачул тӀехьагӀа, тӀаккха цул тӀехьагӀа из гаргало хотташ вар вий, из ва шоана гаргало хотташ вар, йоах Элчано. Хаьдачул тӀехьагӀа, хьа мича воагӀар, воагӀац, йист мишта хулар, хулац, я со ма хургвац, укхунга йист ма хургвац, дӀа а ма гӀоргвац, аьнна. Ӏа а ца ховш, йоах Элчано, дӀа а ваха из гаргало хотташ вар вий, из ва шоана из гаргало хотташ вар, из гаргало хаттара хулаш бола маьл цун ба шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. الرحم معلقة بالعرش, йоах Элчано, Ӏайшата дийца долаш дола хьадисагахь. Из гаргало Даьла Ӏарша Цунах йихка, цунах хьалъелла уллаш я из, йоах, цунах йоалаш. تقول, цо оал, йоах, цу гаргалоно оал, йоах: من وصلني وصله الله. Со хоттар Дала хоттаргва, оал, йоах, цу гаргалоно. ومن قطعني, со хоадаьр, قطعه الله, Дала хоадаваргва из, оал, йоах, цу гаргалоно. Ер Бухаречои Муслимои дийца хьадис да. ТӀаккха вайна дин бахьанца, дин тӀагӀолла дани дукха гаргало деш я хий да. Къаьстта вай мехка. Саго Дала яхаш дола хӀама, пайхамара яхаш долаш дола хӀама, яхаш, чӀоагӀа да-кх ер, нийса да-кх ер. Сога Дала де ма йоахий ер аьнна, саго динца долаш дола хӀама леладе волавенначул тӀехьагӀа дуккха нах ба-кх, царца хех хаьда а хаьда, из гаргало Ӏохоадаяь, кхоачара болаш. Мел кхераме хӀама да из тӀаккха. Саг дина оагӀорахьара тоавеннав, из тоавалар бахьанца цунцара гаргало хоаде, вож бусалба ва со яхачо. Кхераме хӀама да из. Вайцига дуккха моттигаш я. Цхьан тоабагӀара хьо тхоцара дӀахьанваьннав. Дала, пайхамара яхаш долаш дола хӀама хьа хьан ийцад Ӏа? Аьнна, царцара дӀахаьда а хаьда, дӀахоадабаь, шоашта юкъе дӀакхайкабаь. Из гаргало хоадара хулаш дола къа хургда царна. Укхо-м ший Дала, пайхамара яхар деш вола саг-м, из-м вац царца цхьана ийгӀа. Уж болаш дӀаваха кийча ва из, уж хьачубоалабе кийча ва из, амма бакъда вошчарна дезац из. Ну, гаргало хоадаь волаш вола саг, гаргалоно ше хьайоах из. Даьла Ӏарша хоттаденна йолаш йола гаргалоно хьайоах. Со хоадаьр АллахӀо хоадаваьв. Со хоттар АллахӀо хоттаваьв. ДӀахо деза цу наха из кхераме долга. Зайнаб, Ӏабдуллахь бин МасӀуда сесаг я ер, Даьла раьза хилва царна шиннена. Цо аьннад: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: تصدقن يا معشر النساء. ХӀай кхалнах тоаба, сагӀа лелаш, аьлар йоах Элчано. ولو من حليكن, шоай дошо хӀамаш, цӀагӀа ядеш йола дошо хӀамаш, драгоценносташ, эрсий аьлча, цу хӀамашца денна а сагӀа лелаш, аьлар йоах Элчано. ТӀаккха فرجعت إلى عبد الله بن مسعود, тӀаккха Элчано иштта из хьехам баьчул тӀехьагӀа со чуйийра йоах ший цӀен-да волча, Ӏабдуллахь волча. فقلت, аз аьлар йоах, له, цунга: إنك رجل خفيف ذات اليد. Хьо кӀезига рузкъа долаш саг ва хьо, аьлар аз йоах ший цӀен-дага. Укх Зайнапа. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمرنا بالصدقة. А тхога, кхалнахага, тхога Элчано сагӀа ле аьнна амар даьд йоах Зайнапа ший цӀен-даьга. فأتيه فاسأله، فإن كان ذلك يجزئ عني، وإلا صرفتها إلى غيركم. ДӀа а вахе, дӀахатта цунга, аьннад Зайнапа ший цӀен-даьга Ӏабдуллахьага, Элчанга хатта. Нагахьа санна из цӀен-да ва яхаш волаш вола, цунна из сагӀа дӀаделча, уж кхоачам бале, из сагӀа маьл хуле, нагахьа санна, хьона лургдар аз из сагӀа. Нагахьа санна цӀен-дана денна дар аьнна, маьл хургбац аьнна, Элчано оале, тӀаккха из сагӀа кхычахьа дӀалургдар аз. Хатта цунга дӀа а вахе, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, فقال عبد الله رضي الله عنه, Ӏабдуллахьа аьлар йоах: بل ائتيه أنت, хьай дӀа а яхе, Ӏай хаттал хьай цунга из, аьнна. ТӀаккха فانطلقت, дӀаяхар со йоах. Со дӀаяхачул тӀехьагӀа Элчан наӀарга, صلى الله عليه وسلم, ансарех йолаш кхалсаг латтар, йоах, Элчан наӀарга. «حاجتي حاجتها», йоах Зайнапа. Са мо хьашт долаш, са мо хаттар долаш латтар из, йоах, Элчан наӀарга. ТӀаккха кӀезига ха йоаллаш, йоах Зайнапа, Билал хьаараваьлар, йоах, Элчан цӀагӀара. Аз хьаараваьнначул тӀехьагӀа Билалага аьлар аз, йоах: иштта Элча волча дӀачу а вахе, ала цунга, иштта ши кхалсаг я хетташ, хьай Даьла Элча. Нагахьа санна из сагӀа цӀендаьнна дала йиш яле, цӀагӀа лелаш долаш дола бошта, зӀамига, да воацаш, нана йоацаш диса бераш, цу бошта дала йиш яле, масала, веший да цун уж, йиший да цун уж, укхунца цхьана дагӀаш, бой да-кх уж. Цу бошта таро йоацаш волаш вола цӀен-да я нагахьа санна, царна денначул тӀехьагӀа мегаргда из е мегаргдац аьнна хатта, тхо малаш да а ма алалахь цунга, Элчанга. Тхо малаш, хӀана аьлча муха хеташ хиннад акхарна. Элчанца болаш бола лерхӀам ба из акхар бер. Тхо малаш да а ма алалахь. Иштта хетта ши кхалсаг я аьнна дӀааьле, хьажа тхона Элчано фу йоах аьнна, Билал дӀачу а ваха, Билала из даьчул тӀехьагӀа, дӀааьнначул тӀехьагӀа, فقال له رسول الله, Элчано аьлар йоах: «من هما؟ Малаш ба уж?» аьнна. ТӀаккха из аьнначул тӀехьагӀа Билала: «امرأة من الأنصار», цаӀ ансарех йолаш йола кхалсаг я аьлар йоах, шоллагӀъяр Зайнап я аьлар йоах Билала. ТӀаккха Зайнап цӀи йолаш цу хана дукха иштта хиннаб, кхалнах хиннаб, малагӀа йола Зайнап я из аьлар йоах Элчано, малагӀа Зайнап я из аьнна. Из аьнначул тӀехьагӀа иштта ӀабдуллахӀа сесаг я из, из Зайнап я из аьнначул тӀехьагӀа Элчано аьлар йоах: «لهما أجران». Царна ши маьл хургба аьлар йоах. أجر القرابة, хьалхара бар. Гаргало чӀоагӀа яр бахьанца, ший цӀен-даьна цо сагӀийна дӀаденначул тӀехьагӀа, ший гаргара бой да яхаш долаш дола цун сагӀа да аьнна дӀаденначул тӀехьагӀа, из гаргало чӀоагӀа яр, وأجر الصدقة, сагӀа далар бахьанца хулаш бола маьл, царна ши маьл хургба аьнна, дӀаала царга аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бухаречо е Муслимо дийца хьадис да из. «إذا أفطر أحدكم», йоах Элчано. Салман бин Ӏамиро дийца хьадис да ер, Даьла раьза хилва цунна. ШоллагӀа саго марха доастаде, йоах. «فليفطر على تمر». Хурмашца доасталда цо из марха, йоах. «فإنه بركة», хӀана аьлча тӀехьагӀа цунгахьа беркат да, цунгахьа пайда ба. Марха хинна волаш вола сага марха дастар хурмайца, из суннат да. «فإن لم يجد تمرا», нагахьа санна цунна кора ца йоагӀе, из хурма кора ца йоагӀе, «فالماء», йоах Элчано, хица доасталда цо из марха, йоах, «فإنه طهور», хӀана аьлча тӀехьагӀа из хий хӀама цӀендеш да. Ламаз эцача хана ламаз, хьа ламаз кара ца хилар дӀаайду цо, хьа бӀехденна долаш дола барзкъа цӀенду цо. Из хий хӀама цӀендеш да, хурма кора ца йоагӀе, кхы-кхы хӀамаца а доасташ, хица доасталда цо из, аьннад. «وقال», тӀаккха аьлар йоах Элчано: «الصدقة على المسكين صدقة». Мискача сага денна долаш дола сагӀа дий, из сагӀа да шоана, аьлар йоах, цун сагӀийна маьл хургба, аьлар йоах. «وعلى ذي الرحم ثنتان». Ам бакъда гаргало йоаллаш вола сага денна долаш дола сагӀа дий, аьлар йоах Элчано, из шозза дезагӀа да шоана, аьлар йоах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа, «صدقة», сагӀа да из, «وصلة», гаргало хоттар да из. Гаргало хоттар деза долаш дар, сагӀа далар деза долаш дар, нагахьа санна хьо сагӀа луш вале, хьа гаргара саг миска вале, къе вале, таро йоацаш вале, цунна далар дикагӀа да хьона, маьл дукхагӀа хургба хьона, Элчано цунна ши маьл хургба аьннад, صلى الله عليه وسلم. Да, бусалба наха дилла йила ца дайташ, Элчано кхыча паччахьалкхе дӀа а даха, цига паччахь ва шоана, царна дӀатӀадаха, цу паччахьа дӀатӀадаха, дӀа а да оаш шоай малашта, аьнна, Из Хьиркъал Ираклий оал цунах, паччахь волча, из дӀабахача хана, цу Хьиркъало йоах, Абу Суфьянага йоах цо, дӀаваха хинна волаш вола пайхамара асхьаб ва из. «فماذا يأمركم به؟» يعني النبي صلى الله عليه وسلم. Фу амар да шуга, фуд шуга, цу де яхаш дола хӀама фуд, аьнна, хаьттар йоах Абу Суфьянага цу паччахьо. قال: قلت, аз аьлар йоах, يقول, элчано йоах тхога: «اعبدوا الله وحده». ЦаӀ хинна волаш вола АллахӀа Ӏибадат де йоах цо тхога. Кхы цхьаккха даьла вац, цхьаккха идолаш яц, жӀаргаш яц, цу хана дукха хиннаб. Цхьаккха царна Ӏибадат ца а деш, цаӀ хинна волаш вола АллахӀа Ӏибадат де. «ولا تشركوا به شيئا». Цу АллахӀаца ширк ма де, цхьаккха хӀамаца ширк ма де, йоах цо тхога. «واتركوا ما يقول آباؤكم». Тха даьша иштта йоахар ер, тха даьша иштта леладаьд яхаш долаш дола хӀама дита йоах цо тхога. ХӀана аьлча, дехьа Дала ер йоах, элчано ер йоах ма аьннагахь, тхона дай иштта корабаьб, тха даьша иштта леладаьд яхаш долаш дола хӀамаш ма дувца, уж а дӀадаха йоах цо тхога. «ويأمرنا بالصلاة», ламаз де аьнна амар ду цо тхога. «والصدق», бакъле аьнна амар ду цо тхога. «والعفاف», цӀена хила аьнна амар ду цо тхога. «والصلة», гаргало хотташ хила, гаргалонаш леладеш хила аьнна, цу тайпара амар ду цо тхога аьнна, иштта аьнна, цу паччахьо тӀаийцаб уж бусалба нах. Бухаречои Муслимо дийца хьадис да ер. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. «لما نزلت هذه الآية», ер аят ессачул тӀехьагӀа йоах: «وأنذر عشيرتك الأقربين». Хьай гаргара нах, хьона эггара кхоача болаш бола гаргара нах бий, царна кхерам ле Ӏа, аьнна, Дала аят йоссаьча йоах элчанга, صلى الله عليه وسلم. دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا. Элчано ший Къурайш тайпан нах хьабийхар йоах. فاجتمعوا فعم وخص. Хьагулбелар уж йоах. Хьагулбенначул тӀехьагӀа массанена доагӀаш а, къаьстта иштта къамаьл де дезаш волчунна къаьстта къамаьл деш а, элчано къамаьл дир царца йоах. وقال, тӀаккха аьлар йоах элчано: «يا بني عبد شمس», хӀай Ӏабду Шамса тӀехье, «يا بني كعب بن لؤي», КаӀб бин Луай тӀехье, аьлар йоах элчано: «أنذروا أنفسكم من النار». Жожагӏатен цӀерагӀа шоай дегӀамаш кӀалхардахалаш, аьлар йоах элчано царга. Дукха хьабаьхка нах ба уж. «يا بني مرة بن كعب». Муррат ибн КаӀба тӀехье, аьлар йоах элчано: «أنقذوا أنفسكم من النار». Шоай дегӀамаш цу жожагӀатен цӀагӀарах лораелаш, аьлар йоах. «يا بني عبد مناف». ХӀай Ӏабдул-Манафа дезал тӀехье. «أنقذوا أنفسكم من النار». Шоай дегӀамаш цу жожагӀатен цӀерах лораделаш, аьлар йоах, лораделаш. «يا بني هاشم». ХӀай Бану Хьашим, Хьашим тӀехье. «أنقذوا أنفسكم من النار». Шоай дегӀамаш цу жожагӀатен цӀерах лораделаш, аьлар йоах. «يا بني عبد المطلب». Ер элчан даь-да ва. ХӀай Ӏабдул-МутӀалиб тӀехье. «أنقذوا أنفسكم من النار». Шоай дегӀамаш цу жожагӀатен цӀерах лораде, аьлар йоах элчано. Хьагарга воагӀаш, воагӀаш, кхоачара болаш хьатӀакхаьча: «يا فاطمة», хӀай ФатӀима, аьлар йоах элчано. Элчан йоӀ я ер. «أنقذي نفسك من النار». Хьай дегӀ жожагӀатен цӀерах лораделахь, аьлар йоах элчано ший йоӀага. «فإني لا أملك لكم من الله شيئا». Хьал мел чӀоагӀа да ер. Халкъа юкъера эггара везагӀа кхелла волаш вола элчано йоах: «فإني لا أملك لكم من الله شيئا». Къематдийнахьа аз цхьа хӀама, са цхьа хӀама кара ма хургдац шоана Даьлагара. Дала лаьрхӀа долаш дола хӀамал са сов хӀама кара ма дац шоана. Са цхьаккха хӀама кара дац шоана, йоах Элчано. Цудухьа шоай дегӀамаш лораделаш, аьнна, Дала хьайна гаргара болаш бола, хьайна юххе гаргара болаш бола нахага амар де, цар шоай дегӀамаш лорадергдолаш, аьнна, Дала из аят йоссаяьчул тӀехьагӀа, из мел болаш бола ший гаргара нах хьабийха-бийха, ший тайпан нах хьабийха-бийха, шоай дегӀамаш лораделаш са жожагӀатен цӀера, ший йоӀага а къематдийнахьа са кара хӀама дац шоана. Дала шафаӀат де аьнначул тӀехьагӀа, из шафаӀат дар мара, къематдийнахьа са Дала дегӀачул совгӀа са хӀама кара дац шоана, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Муслимо дийца хьадис да из. Цхьан къонахчо хьатӀавена Элчанга аьлар йоах: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار». ХӀай Даьла Элча, аьлар йоах, ала сога, аьлар йоах, со ялсмале, хӀара сага дезаш дола хӀама да-кх ер. Ер ца хинначул тӀехьагӀа деррига дайна да вай, вай мел леладер. Ялсмале со дӀачугӀоргволаш дола хӀама ала сога, хӀай Даьла Элча. ЖожагӀатех со гаьнаваккхаргволаш, цу жожагӀатех со лораваргволаш дола хӀама ала сога, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар йоах: «تعبد الله, АллахӀа Ӏибадат деш хургва хьо. АллахӀа Ӏибадат делахь. ولا تشرك به شيئا. Цу Даьлаца цхьаккха тайпара ширкал ма делахь. Даьлаца новкъост ма тохалахь. وتقيم الصلاة, ламаз оттаргда Ӏа. وتؤتي الزكاة, закат дӀалургда Ӏа. وتصل الرحم, гаргало хоттаргья Ӏа». Хьажал, Элчано, صلى الله, хьадисагахь: ламаз де, закат дӀале, гаргало хотта, Даьлаца новкъост ца тохаш, цу АллахӀа цӀена Ӏибадат де. Из Ӏа даьчул тӀехьагӀа, йоах цо цу къонахчунга, Дала ялсмале вохийтаргва хьо, жожагӀатена гаьнавоаккхаргва хьо. Вож хьадисагахь йоах Элчано: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا». Кхозза аьлар йоах Элчано из. Аз дувц шуга, аьлар аз, йоах, къиношта юкъера доккхагӀа долаш дола къинош дувц аз шуга, аьлар йоах Элчано кхозза. «قلنا بلى يا رسول الله». Дувц тхога, аьлар йоах пайхамара асхьабаша. «الإشراك بالله». Даьлаца новкъост тохар. ХӀана, ер хӀана? ДукхагӀа мел долаш дола хьадис. Къинош дувцаш а, дикадар де тхога, дикадар малагӀдар да, аьнна, Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа, духхьал Элчано эггара хьалха доаккхар ширкал да. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, из хьо ширкал деш хинначул тӀехьагӀа, вож мел долаш дола хӀама дох хьа. Вож мел долаш дола хӀама дӀадоал хьа. Дала хьайоах из. Аз ширкала гешт дергдац, йоах Дала. Амма бакъда вож къинош дий, сайна лайначоа гешт дергда аз. Цудухьа саго ширкал дергдоацаш, Элчано эггара доккхагӀа долаш дола къинош дувцача, эггара хьалха доаладу из. Цул доккхагӀа къа доацам даь. Цул доккхагӀа къа дац. Цу къина аз гешт дергдац, йоах Дала. Кхычоа болх тӀабехкар, кхычунга кхайкар. Дала мара де йиш йоацаш дола хӀама кхычарна дӀахьожадар бе дац, малейкаш дале, адам дале, кхы-кхы хӀамаш яле. Ӏибадат да, Ӏибадат. АллахӀа де дезаш дола Ӏибадат. Вай хьалха белгалдир из. ДуӀа Ӏибадат дий? Да. Элчано Ӏибадат да йоах из. Из Ӏа кхычунга дӀахьожадой, Дала шийга де йоах дуӀа. Согара хьадеха йоах, аз лургда шоана. АллахӀ ма ва деррига хӀама хозаш вар. АллахӀ ма ва дуӀайна жоп луш вар. ТӀаккха ваха-ваха из дуӀа кхычахьа деш хинначул тӀехьагӀа, из йиш йоацилга хьахайташ йоах из Элчано. Уж доккхагӀа долаш дола къиношта юкъера малагӀдар да эггара доккхагӀдар? Даьлаца новкъост тохар. Ширкал дар. Из зӀамагӀа, доккхагӀа долга ха ма хой вайна, ширкал мича беса дале а кхераме хӀама да ширкал яхар. АллахӀа лорадолда вай цунах. الإشراك بالله, Даьлаца новкъост тохар да хьона, аьлар йоах Элчано. وعقوق الوالدين, даьнеи наннеи халахетар дар, царца во хилар да хьона, йоах Элчано, доккхагӀа долаш дола къиношта юкъера доккхагӀа долаш дола къа. وكان متكئا فجلس. Из оалаш хана Элча кӀезига дӀаоагӀорваьнна уллар из, йоах хьадис хьадувцаш волчо. ТӀаккха فجلس, Ӏохайра из, йоах. Ӏохайна, فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور. Ӏохайна аьлар цо тӀаккха, йоах: харц дош а да шоана, харц тешал дар а да шоана. Харц дош а да шоана, харц тешал дар а да шоана, яхаш. Из яхаш вагӀар из, йоах, ший низ ца беш, из низ ца беш хӀанз сацавалар-кх из аьнна, цунна хало хургйоацаш, оаха аллалца: харц дош да шоана, харц тешал дар да шоана, харц дош да шоана, харц тешал дар да шоана, доккхагӀа долаш дола къа яхаш, иштта из белгалдир цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бухаречои Муслимои дийца хьадис да ер, متفق عليه долаш. Вож хьадисага йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: الكبائر, йоах, доккхагӀа долаш дола къинош, йоах, الإشراك بالله, Даьлаца новкъост тохар да шоана, йоах, وعقوق الوالدين, даьнеи наннеи халахетар дар да шоана, йоах, وقتل النفس, саг вер да шоана, йоах, واليمين الغموس, саг Ӏочувугаш, къа дий, къинача Ӏочувугаш болаш бола биа дув ба шоана, йоах. Из малагӀбар ба? Ший лоӀамегӀа волаш, ший из буаш хана из къарболга а ховш, къарболга из ховшшехьа биа болаш бола дув, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, доккхагӀа долаш дола къиногӀара къа да шоана из, йоах. Цу къино чу Ӏочуузаву цо из. Цу къа чу Ӏочуваккх цо из. Цудухьа вай е къардувнаш ду шийна выгодно йолаш хана. Машенаш тӀаетташ, герз тӀаетташ нах а боабу. Даьи наьнеи хьакъ дӀалуц Элчано, صلى الله عليه وسلم, из хургдоацаш доккхагӀа дола къинош, Далла хьалхашка жоп дала дезаш хӀамаш ма да уж. Даьла раьза воацаш хӀамаш ма да уж. Дала Ӏазап лургдолаш дола къинош ма да уж. Саг дехке ваьнна, тоба даь нагахьа санна юха ца воале. Иштта йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, уж доккхагӀа долаш дола къинош дувцаш хана, саго ший даьгеи наьнагеи наӀалт алар да шоана, йоах. Ах, цецбаьнна, йоах, пайхамар. ХӀай Даьла Элча, йоах, мишта аргда, йоах, саго ший даьгеи ший наьнагеи цу тайпара хӀама мишта аргда? Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, укх саго кхы сагага цун наӀалт оал, цун даьна наӀалт оал, вошчо укхун даьна юха хьачубул. ТӀаккха цун наьна сардам боаккх, яппар ю, вошчо из яппар юха ю. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хьал доккхагӀа долаш дола къа деш ва, е хьалха да аьннар. Ший даьнеи ший наннеи наӀалт аьнна волаш вола саг, доккхагӀа долаш дола къа даь саг ва из, йоах. Иштта лоархӀ из бусалба дино. ХӀана аьлча тӀехьагӀа сага бокъо яц, наьха дай, наьха ноаношта, царна яппар е бокъо яц, наӀалт яха бокъо яц. Из Ӏа аьнна дале нагахьа санна, хьай даьна, хьай нанна наӀалт аьнна санна ва хьо. Иштта къа даьрг ва хьо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. لا يدخل الجنة قاطع، يعني قاطع رحم. Тхьовра вай йийца йолаш йола гаргало я ер. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ялсмале дӀачуховргвац, йоах, хоадаьр. Вож риваятагахь йоах, يعني قاطع رحم, гаргало хоадаьр. Гаргало хоадаь волаш вола саг ялсмале дӀачуховргвац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта цунах лаьца дукха хьадисаш да-кх хьадоагӀаш. Тахан цу тӀа тоам бергба вай, إن شاء الله. Дала гаргало хатта а, даьца-наьнаца дика хила а, Дала иман, товфикъ а лолда вайна. Цхьадола хьадисагахьа хьоахадаьд, да, нана дийна доацаш ма хулий, байна. Из да. Царца, царна дика хургдолаш. Укх саго фу дича, царна дика хургдар, аьнна, из даьчул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏа царна тӀера сагӀа далар да хьона, хьо царца дика хилар, Ӏа царна дуӀа дар да хьона. Уж дийна болча хана цар нагахьа санна яь хинна йола чӀоагӀо, уж чакхъяккха йиш йоацаш дӀабаьнна бале, уж чӀоагӀо Ӏа кхоачашъяр да хьона. Уж дийна болча хана цунца хинна болаш бола, гаргало лелаяь болаш бола нах, новкъостий хинна болаш бола нах, Ӏа царца дика гӀулакх леладар да хьона. ТӀаккха Ӏа из леладеш хинначул тӀехьагӀа цу даьна, нанна байна бале, маьл хулаш хӀама да хьона, аьнна, кхы-кхы хьадисагахьа иштта белгалдаьд из. Дала нийсача хӀаман тӀехьа нийсдолда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.